bien buena para una fogata. Sí. A unos elotitos. Para asar elotes. Bueno, pues te quedó aquí nomás 2 leños. O 3, ya. Mira, y no pesa nada. ¿Qué aguas tiene arañas? Esto no pesa nada, ¿eh? No, Eso nomás están un muy bien. cerillazo y una... Y prende. Y lo que me gusta de la leña de almendra, que esta le da, dicen que le da un buen sabor a la carne. No, pues ya se llenó ahora. Ya se llenó. Usamos pues. Pues ahí estamos, les recomiendo la leña de almendra para cocinar. O para pasarla bien porque hace mucha brasa. Pones unas duritas, le hago una salsita de morcajete. Con eso. Hasta Ok, hasta muy bien. se amanece. Bueno, pues ahí estamos. Saludos para todos, bendiciones. Y ahí estamos. Bye bye. Bye.